Sabab ureuëng hana jak beuet nyoe, Nabi peugah nyang tukang reuloh agama ureuëng hana jak beuet. Sehingga na iteubiet dari teuh ureuëng nyang hana jak ikot beuet nyan ureuëng peureuloh gampông. Adak hana peureumeun hana buku. Nyan haba lôn jameun, uroe nyoe kulakée meu'ah. Lôn ka salah nari. Lôn lakée meu'ah bak kaum fakir miskin di mana pun berada. Meunyoe ureuëng droen na teupeh deungon bahasa lôn, maka lôn salah. Saya mengakui salah. Lillahi ta'ala lôn lakée meu'ah, bék neupeudesya lôn ngon Allah. Lôn ka teulanjur bak peugah karena hana muphom masalah. Lawét nyoe kan ka muphom, lôn teupeue masalah aneuk yatim, lôn teupeue masalah ureuëng gasien, lheueh teuhah Ruhul Mudi. Trok aneuk yatim, sidroe-droe teumpat. Jih tika yatim, mai ureuëng gasien, na nyang trok u dayah, lheueh geukeubah aneuk di dayah, ka geuduek ka seupôt arab Maghrib hana geuwoe. Dudoe tatanyong, "Hai mak, peue hana neuwoe malam nyoe neudom inong?" Meuléng-léng mata geuh, hana engkoh mantong ya. Na cit bayang meunyoe ma droe meunan. Man na ureuëng lagée nyan, dum. Nyoe awak nyoe kadang hawa ineuk beuet hana soe jak intat, mak kadang hana péng. Buet até uroe geuadée-adée biléh. Buet até uroe geuh nyan geujak piléh tirông. Itanyoe biasa pandangan nyan, tapi Allah adil beuh. Allah adil. Lé ureuëng nyang gasien-gasien nyoe, timbul permasalahan dalam udeb gobnyan di saat brat gasien, gobnyan hana geurumpok seumayang jamaah. Kadang-kadang seuseumbahyang wajéb geutinggai. Bak gak seutôt breueh siaré. Lôn teupeue masalah nyan lheueh lôn tamong dalam pergerakan BMU. Watée lôn tamong, lôn jak ngieng rumoh ureuëng gasien nyang ka na péng tapeugöt lé saboh. Pernah tatangani rumoh plastik. Lagée nyang tapeugöt nyang pat bak sagoe nyan. Watée nyan na tajok rumoh BMU lam sagoe nyoe, nyang pat intan nyan. Óh lheueh nyan na nyang di cut. Hana teumpat duek, bék ilée tapeugah rumoh meutaneuh geutan. Taneuh-taneuh payah bloe. Nyang ék tajok rumoh diplek, ka keutajok ju ilée, istana bak gobnyan. Nya watée nyan lôn tuoh, lôn tamong dalam rumoh gobnyan lôn lakée idin. Lôn culok jaroe lam kompor, hana minyeuk. Tho. Taculok jaroe dalam kôm breueh, meurumpok breueh dubnoe. Geutinggai lam rumoh lhée droe, peuet droe, limong droe, tujoh droe. Ladôm ureuëng gasien geuseumeungeut. Geupeugah gobnyan hana geumagun disebabkan teungoh geukada puasa. Macam-macam lah. Geusöm gasien geuh. Han geupeugah, maka ureuëng lagée nyoe geuyue bantu. Meunyoe hana soe bantu, ubé raya masalah. Peue masalah? Na nyang tadeungoe lé geutanyoe, gara-gara meu-utang ngon péng simpan pinjam ka meuthon-thon hana ngon geutôb, payah geukeubah agama. Nyoe bék tapeugah kon. Nyang ka-ka keujadian. Man sampai pajan nyan. Nyoe keuh nyoe neupeugah, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Tatham ureuëng bék neucok péng simpan pinjam, ata nyan hareuem. Geubeudôh ureuëng keuneuk jak cok geuriwang balek bak tanyoe. Boh ka jeuet meunyoe ata nyan hareuem nyang haleue pat, ngat bék kucok lé ata nyan. Geubeudôh Teungku Imum geupeugöt pengumuman di meulasah. Ibeudôh ketua pemuda ipeugöt peuraturan lam gampông. Han jeuet tamong péng simpan pinjam lam gampông nyoe. Meunyoe ka peutamong péng simpan pinjam lam gampông nyoe, risiko ka tanggong keudroe. Ureuëng kupoh, honda kutot. Geubeudôh ureuëng nyang keuneuk cok geutanyoe. Meunyoe memang han kabi cok, hana kucok, lôn singoh beungoh pat kucok breueh. Nyang haleue pat, nyan kiban tajaweueb. Ék na jawaban? Geutanyong lé ureuëng cok, "Hana kucok lé, neupeuleumah nyang haleue pat. Ngat bék kucok ata hareuem." Nyoe tanyoe nyang ka tapeugah-peugah peuraturan nyan, solusi pakriban? Maka dalam Islam, meunyoe na peurtanyaan, na jawaban. Gohlom lahé peurtanyaan geutanyoe ka lheueh na jawaban bak Allah. Nyang keujeuet han geubi pre jak beuet. Tareumpok jawaban nyan, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Itulah jawaban yang benar. Meunyoe memang ureuëng nyan ka tatham, agama ka geutham, tabi lé geutanyoe peumahaman, geubeudôh ureuëng gasien geuriwang bak thot, kiban han geucok péng simpan pinjam lé gobnyan. Aneuk geuh sakét. Nyoe masalah lam gampông. Aneuk sakét. Ipatu sikula aneuk ka beukah. Ijih item jak beuet, Quran hana lé. Kupiah hai ka beukah. Silop ka putôh. Hana deuh péng pat laén. Pat nyang geupeugah hana soe peureumeun. Dan hana soe tem utang keu gobnyan, kareuna gobnyan ureuëng gasien. Bertanggung jawablah di hadapan Allah. Nyan tapeugah hana habéh-habéh. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Peubah jawaban watée geuteumanyong lé Allah uroe kiamat singoh peue tajaweueb. Itanyoe rumoh teulagak, teumpat éh ka béreh, aneuëk tanyoe éh lam asé lam kipah angén, ija limbot ina, dumpeue béreh, i aneuëk yatim kadang-kadang bék ilée tapeugah na kaso meuija limbot that. Na pernah tanyoe tatamong keunan? Tajak ngieng rumoh jih? Maka jangan salahkan dulu mereka. Ka lheueh pernah tanyoe tabina peue gohlom. Lôn kan sabe na lôn peugah barokon hana lôn peugah-peugah tra. Putra lôn maksud. Lôn jak peulaku-peulaku nyoe uroe nyoe putra maksud. Saya tidak siap. Lôn han siap lé. Watée lôn baca beurita, lôn teulipun, lôn teurimong teulipun ureuëng. Na ureuëng geuteulipun, "Hai Teungku, neuci jaweueb siat, lôn kutamong Kristen lom peue bék." Na nomor HP bak balon. Ka lheueh geutamong tiga, dudoe geupeucap lé ureuëng ramé-ramé. Bak peuriwang gob dalam Islam, alhamdulillah, lagak. Tapeusyahadat balek. Tapi geutanyoe han ék tabri. Han tatem jok. Lheueh gobnyan geuriwang bak thot, udeb lagée thot. Rumoh geutat, aneuëk geudeuk-deuk droe. Jahé siat takana. Iéleumé geuh hana. Meunyo na iéleumé han geuriwang keunan. Maka jangan salahkan orang lain. Jangan menghakimi orang lain. Periksa dulu kehidupan gobnyan pakriban. Gobnyan ék beusabar trok 10 thon, 15 thon. Kadang meunyo ateueh rueng geutanyoe, naudzubillah min dzalik, lhée uroe han tatheun deuh. Maka brat masalah. Nyoe awak nyoe, nyoe uroe nyoe, nyoe hana masalah sapeue. Aneuëk miet nyang cut-cut tanyoe ya ubit bak sagoe nyan, tajok péng nyan itong na itée. Hai jeuet meucok pi amplop, peukot baru malam nyoe phon sang seulama gampông ikubah Jepang. Meureuka na, na, ya. Sering kan na meunoe-meunoe nyoe. Tiep-tiep buleuen na. Bék kutanyong bak ureuëng droe. Ya. Hai, ka jaweueb dia. Nah, ho keunong nyang mandum. Padum uroe tiga ureuëng droe geusantun lé ureuëng nyoe. Acara lagée meunoe lam sithon padum goe. Ha? Padum goe na? Nyang teuingat kah? Seulama rayeuk kah padum goe na santunan lagée nyoe? Nyoe baru. Kali nyoe baru. Ka beutôi. Ka beureh, ka na jawaban, ka na jawaban. Ha, hana payah tatanyong lé, ka beureh. Nyoe kah? Berarti seulama rayeuk droe keu lam donya nyoe, nyoe baru phon na. Seulama droe keu jeuet keu aneuk yatim. Padum thon ka yatim na? Sithon. Ha. Droeneuh? Droeneuh nyang bajée bungong-bungong nyoe. Padum thon ka jeuet keu aneuk yatim? Bak umu droeneuh padum ninggai ayah neuh? Oh, nggak bisa bahasa Aceh? Oh, dari Lukuk. Tinggal di mana, Dek? Di sini. Ngaji di sini? Oh, di panti asuhan. Udah berapa lama tinggal di sini? Baru 2 bulan. Droeneuh? Pat gampông? Ha? Kan di gampông nyoe? Gampông Jalan. Bisa bahasa Aceh? Bisa. Aku pikir hanya pun betul bahasa Arab. Droeneuh nyang bajée mirah nyoe, nyang meutuléh Levis. Hai, nyang pakai bajée oblong nyoe. Droeneuh hai, keunoe ngieng lé. Padum treb ka yatim droeneuh? 5 thon. Padum droe rumoh neuh? Na adik? Dua sagai ngon abang. Ha. Oh, kakak. Berarti kakak sidroe, droeneuh sidroe. Dua droe. Kakak sidroe. Kakak dua droe, droeneuh sidroe, lhée neuh. Ha? Abang lom, peuet droe. Mak sidroe. Limong neuh. Padum thon ka jeuet keu aneuk yatim droeneuh? 5 thon. Padum goe ka santunan lagée nyoe? Seulama teuingat droeneuh. Bék na ngieng-ngieng ureuëng nyan lôn nyoe. Hai, seulama teuingat droeneuh padum goe na santunan nyoe? Tiga ureuëng nyoe. Ah, ka beres. Ka, ka. Ha. Hai tanyong nyoe. Ka tanyong bak jih, jih baru sithon. Berarti na nyang ka 5 thon, sigoe cit. Ha, meunyoe tatanyong bak aneuk yatim laén, lagèe abah nyan cit, bèk lé tapareksa, itu pun masa bodoh nyan.